Tuni FGA Media te le Dr. Nuampi, Zomi sungah PhD ngah masa penpen Siamah Nuampi tawh hun nuam khat zangkhawm kha ding i hih man lungdam hang. Tunin kei ka min pen Niang Gel Cing hi na, FGA Media pan hi ing. Siamah nu, nang le nang nong kipulak thei dia? Kei bel ka min Tim San Nuam hi na, ka pianna ka pa pen bel Dr. Sian Za Kam. En ka nu bel lai le Nu Ning Za Gin hin. Amau bel pianna khua taktak ci leng bel Laitui hi. Ko unau nga pha in a, tua sung pan in a kei a nihna hi. En tu laitak in a ka nasepna lian bel Yangon Ueiten Takatu ah Physics Department ah maw, lecturer post tawh na a sem laitak hi. Lungdam ei Siamah, tuni nang tawh hih bang hun hoih hun nuam i ngah khop theih nakpi tak lungdam hang. Tua hi leh nang US ah nong paina a hang themkhat nong pulak thei dia? New York khua mate, UN, United Nations maw, tua headquarter a kibawl ahi gambup maw, a 59 veina numei khawmpi ah Zomi Innkuan USA te ang sapna tawh maw, Zomi numei tang in a meeting a kah thei ding a US hong pai hi. Angtang mahmah hang Siamah, no Kawlgam pek pan in a mate gambup a dingin hih bangin a Zomite tang dia nong pai man un nakpi tak angtang le lungdam mahmah ung. Tua hi leh hih UN te tawh kimuhna le hih conference tung pan in a nang i muhkhiat ahi zongin a i mipite a ding hawmsawn ni hih dan om hi cin nang in experience maw, ahi zong na muhnate themkhat hopsawn ding kilawm om le nong gen thei dia? Tua UN mate numei khawmpi kong pai tak uh ciangin a bel a masa pen in a UN khawmpite i thulupi ahi maw, gender equality ci in a, numei pasal liangko kikim a maw, nasep theihna ci. Tua thulu nuai ah thu kikupna hi in a, a diakin Kawlgam pan ko mi thum hong pai thei in a, tua lai sungah kei ka kihel tak ciang, mite thupulakna khawng ka zak tak ciang, a diakin ei Zomi sungah maw, numeite i dinmun nakpi takin a maw puahphat ding ahi zong tua ciang numeite mahmah in zong ei dinmun pen bang hiam ci a mate tel ding cih kei zong a thak a ka phawk thak thu tampi tak om in a, nakpi takin phattuamna ngah ing. Tua ciang Zomi numeite in zong i phattuam ding bel nakpi taka gel kul le sep kul dingin a ngaihsun ing. Lungdam mahmah ei Siamah, hih thute pen thu thupi takpi le i mipihte in theih dinga kilawm mate, i mipihte i khantoh nadingin a vai tampi tak hawmkhawm lai ding cin zong lamen hang. Tua le Siamah aw, nang tun a i mipi sung panin a pilna lamah mate PhD ngah masa pen nong hih nadingin a, PhD le doctor i cih mawk pen nidang lai a i pu i pite in zong mate haksa i sak le i zak ngei lo, ei ngah dinga zong i san theih lo hi napi in nang Zomi numei sung pan hih bangin nong ngah theih ciangin nambat khatna bang ngimna tawh nang hih doctor boih hong ngah thei a, nambat nihna ah hih doctor boih cih ngim ziau tawh hong piang hi lo in a, na tun theih nadingin a haksatna tampi om ding hi mah le, tuate na tangtun theih nadingin nang na nung pan kua in tha hong pia, bang in nang hong mocip mate, nang mocip pen motivation hong pia, bang in tha hong pia hiam cih themkhat nong pulak thei dia? Tua tawh kisai in ci leng bel maw, a masa in a kei pen 2000 kum in a hih Yangon University a diakin ci leng maw, tua nasep ngah in a, tua ka nasep ngah in zong pen PhD kah theih nading lampi om pah napi in, bang ci a innkuan haksatna le kei i khentat zawh lohna tawh maw, kah zo pak lo in a, hiang kumpite in zong hih khantohna lam nakpi taka hong sep uh cianga pen bang sem hiam cih leh PhD ngah kei leng zakhanna zong kingah lo cih khat hong om in a, tua tawh kituak in kei zong PhD kah ding bel kilawm hi cih maw, ngaihsun in tua panin a kah sawm le tua kawmkal ah PhD kah theih nading lampi hong om tak ciangin a zong, kei tung taka ci mai ni maw, PhD a ngah bangzah om hiam cih khawng ei mi sungah maw, ngaihsun in tua le tam ka sak nai mel loh tak cianga, hih pen kei kah kei zah lailai leng Zomi sungah mate PhD ngah pen kikhat luai cianga maw, kei zong va kah hi leng Zomi buppi tang phial ah mate PhD kah hi ding cihna tawh zong a masa pen a tua khentatna nei in a, tua ciang kah sung tengin a zong haksatna zong bel tampi om in a, tua hong tawsawn penpen bel kei pen kei dimsan nuam lel a kah a kingaihsun lo zaw in a, Zomi buppi tang le bang ci ding ia, i minam tang a a kah dan khat a kingaihsun ka hih ciang tua in zong tua sawn in maw. Bangci dia haksatna khat peuhpeuh ka tuah cianga zong tua mah ngaihsun te ta in ah a tawp dong mate tut theih nading tha hong pia pen hi cih bel ka lungsim sungah om pen hi. Nakpi tak angtang mahmah hang, bang hiam cih leh nang hih bangin nong patkhiat ciangin a nung zong, a nungah mate, i mite Zota tampite na zong, aw, i u in ngah thei hi leh en zong ngah thei ding cih amau a ding zong motivation khat le thapiakna khat hi ding man nakpi takin lungdam le na hangin angtang mahmah. Doctor nu aw, tua le hih gualzawhna le doctor cih nong ngah theih nadingin ah nuntakna bel a hamsatna tampi tak thuak ding hi nong lamen ing maw. Tua hi in ah tua teng lak pan a hamsa na sak mahmah le hih a ding a puak kha pia taktak ing ei na cihna, nang in na nuntakna na mangngilh theih vet loh thu khat peuh om le nong hawmsawn thei dia? Tua tawh kisai in bel mun tampi a maw, teci zong pang khin in, a diakin 2008, kei pen 2005 kum a kah ci leng maw, 2008 kum, Nagit kum phadiakin a maw, Zangkong a Nagit hong pian ciangin ah, kei pen tua lai kum thumna ka kah laitak hi in ah, kum li kum nga ka zop theih nading pen tua ka zawh ciang bek a kizom thei dingin. Tua laitak a pen hih phone line khawng, mei khawng a vek a sia gai ahih cianga, bangci dia kei pen seminar pia nai lo in ah, min sei in bel ten. Ahi hanga sanglampa hong zaksak ni a, hua lai-ah seminar pia ding. Tua pen sangpa hong kizasak thei lo. Tua le ka lawmnu'n zong zasak lo in ah. Tua kawngkal a ni khat ka lawm inn ah hong pai in ah, ko zan ni a seminar na sim ung. Nang tuni mahmah in siapinu kiang na pai kei a le, bangci ding a nang pen hong reject ding maw. Hi PhD awi khat bangci a zom thei lo ding hi teng ci mawk e. Tua tak cianga patau san in ah thu zong bel ngen in, tua teng tawh ka Yangon University a Physics Department a maw, professor nu tawh va kimu ding a, ni thum va pai in, a ni masa pen bel zingsang nai 8 banga amah tung thei ahih ciang cin amah va pai, va kimu. Hun hong pia thei nai lo, na ngak lai phot in ci ahih cianga. En sun zong an ne ngam lo mai e, bang hun a hong pia thei ding cih thei lo ka hih cianga. Tua teng tawh ngak tan suak in nitak nai 8 bang hong sat e. Ahi hanga kei pen amah tawh kimuh ding deih ka hih cianga ka ngak loh phamawh in. Tua ciang siamanu amah nai 8 khawngah sawng ciah ding a hong pusuak cianga ka vai gen in ah, zingciang pai kik in ci. Aw, tua le zingciang ci leuleu. A zingciang zingsang nai 8 mah tua dan a va pai. In ka pai cianga zong a zan ni dan mah a, na khawl phot in meeting nei ing ci, tua ci ngak tan suak in, nitak nai 8 dong khawng mah ngak in, tua ni zong a zan dan mah a, a senpi pak lo ci pak ni na. Tua le a zingciang ni thum ni zong innkuanpihte bangin bel thu hong ngetsak lo nei vuam bang a ci kei phial mai ta in. Ahi hang phamawh kei, tuni bel pai teitei ding cin. Va pai in ah nai 8 mah a lap, amah zong in hong mu zong a zan dan mah hong noset zong, ken zong noset, ka vai zong gen. Ahi hang meeting nei ka hih ciang na ngak in cin, ngak in sun hun pawl a hun lian zong telcian nawn mel keng e, tua hi in ah hong sam in ah bang hiam na deih hong ci bilbel in, kei zong Pasian min mah tawh nuam taka a khan sungah va lut in ah, kei pen seminar pia ding a min sei in zong pia, tua dan tua dan hing cin. Tua ka gen tak cianga, aw, tua bek maw cin, tua le na laibu teng na pa hiam cin, pa mah ing cin, tua le letmat hong thusak in ah hong ci lai e maw. Zan ni peka bang gen lo niam hong ci e maw. A zan ni peka ka gen ding ci pen ka gen sa e, ahi hang hong gen sa hi ci kik leng pen siama pite i dan pen thei hi cianga, kei zong bangmah pau lo lel in ama letmat thusak en ziau in, la ziau in, tua teng tawh lungnuam taka bel kiciah in, ahi hang tua ni sung teng maw, tua ni thum sung teng bel ahih leh, bangci ding ia, lungsim ngaihsutna bangah amah ka ngak kawma bang om hiam cih leh, PhD pen a zo lo ding ka hi kha tam maw cih khawng zong patauhna tampi tak maw, tua zingsang pan nitak ka ngak sungah zong tampi tak om in, tua bel ka mangngilh mawh pen le haksa zong ka sak pen dinmun hong suak in, ahi hang lah Pasian hoihna ka teci panna mun pen zong hong suak kik suak in, tua hi inteh ka mangngilh mawh pen. Nakpi takin thangah hang, pilna bek hi lo a, pilna khat i neih ciangin ah pilna bek hi lo, zuei mate, Kawlten zuei cih hanciamna mat tu hamtang ni cih lungsim nang tua munah hong song phiat na hih manin ah maw, bangah na khensatna pen tua pen nakpi in thupi sa ing. In ahi pen i mipite a ding hi, a kuamah peuh a dingin ah mun khat peuhpeuh, na khat peuhpeuh hih ciang a baih hi tuan lo in maw, hanciam le i tun dong ciang i ngim tentan ding maw, hi a siamah nu tung panin ah hih banga thu i zak theih man nakpi tak lungdam le thangah mahmah ing. Ina tua le, hih ciang dong na gualzo mah bangin nuntakna pen, mite pen hih ci bangah i ut bangah kigualzo thei lo ahih manin ah, mihing khat a gualzo ding mi khat i nuntak zia, ama tunga om ding quality ahi a chin ahi zong a lungsim puak ding zia cih nang muhna sudawng panin ah nong gen thei dia? Kei muhna cih ciang bel gen ning ci leng tampi tak um in ci maw, a yang kei lian muhna panin ah ci leng nam bang cian a chet in ci ning maw. Ina thum ina gen nuam ing. Khatna bel ngimna kician maw. Nei kul gentehna kei bang ngim a bang ahi nuam maw. Tua ngimna kician khat i neih kul in cin. Tua ciang a nihna bel kei ka nuntakna le ka tuahkhak thu tawh kituak in ci leng lungduai kul maw. Na khat peuhpeuh ah lungduai taka ngak a kul le zong ngak. Ang cia i lungsim mahmah zong maw, bang kei pen a deih kaih ciang, ahih kei leh kei a tua ci nuam kaih ciang cih khat a ei mahmah lungduai i kisin kul khan cin. Tua ciang a thumna bel na khat peuhpeuh ah lungkia lo ding maw ci. Lungkia leng bel i ma tun zo lo e. Kei bang tua ka kahpih ka lawmnu khat bang bel kum lina ciang a din khawl ahi ve. Bang ci dia, lungkia ci mai ni maw, lungkia ahih ciang a din khawl in a tawp dong kah zo lo suak ahih ciang kei bang bel lungkiat vet loh ding, i ngimna i tut nading a bel lungkiat loh nading zong tam i hanciam ding kisam te. Ci ning, tua teng i le kicing in te ci mai ing. Hi mai, tua le chet thum lak pan nambat khatna ngimna thupi nei ding. A nihna lungduai ding, a thumna lungkia lo taka hanciam suak ding maw. Thupi peuhmah hi, Sianu. Nang i nuntakna pan na sin thu ahih manin ah nakpi takin lungdam maw. Tua le tua tawh kisai mah in ah a langkhat pan gen kik leng, pawlkhatte pen a pilna zong pil uh maw, cim zong cim, sum le pai zong om, hun le nite zong om napi in, a hiang hih pen a gentehna bangin ah tan 10 ong le kilawm sia i cih khat khawng zong ong lo. Buai ngah dia kilawm khat zong ngah mel lo in, ahi milmel khawng a ong om cih dan. Mi nuntakna hi zong mate i kim i pam i te tua dan te om in. Bang hanga amau a sungah a hi a chin le theihtheihna tampi om napi in, amaute bang hanga a tun ding zah uh a tung lo a, bang hanga mi mawkmawk suak uh hiam ci e le, nang i muhna dan a. Tua bel mimal tawh kisai mai in cin kei zong bel gen haksa ngen maw. A hiang kei i dinmun le hi a diakdiak in ci mai ni maw, mimal hi dan a kei zong ka kim le ka pam kei sanggam maw. Ciat ciat a zong hi dan a, tua dan zong tampi tak om in a. A masa penpen in a bel bang ci ding a Pasian mah i theih kul, i neih kul in teh. Bang ci dan na hiam cih leh, tulai pau in gen leng, Jesu Khazih Honpa Gumpa mah a suang, mah mate, muang a gupkhiatna kician maw. Tua nga a Pasian mah nambat khat ah a masa, a masakte maw. Tua khat ahi kul in cin. Tua ciang a nihna Pasian tawh kipawl a ngimna kician maw, den a ka gensa mah bang a, tua pilna zong nei, sum le pai zong nei, a hiang a maban bang hih ding, bang sem ding cih nangawn a kician a maw. Ngimna kician a nei lo zong om in tua dan khat i hih loh na dia bel ngimna kician mah zong i neih kul khan cin. Tua ciang a thumna bang ci ding a thuakzawhna tawh hanciam nopna maw. Gentehna in kei ka tua cih kei leh phamawh ding, kei tua dong ka tun kei leh phamawh ding hi ci a hanciamna. Na khat peuhpeuh ken ka nu bang tawh genteh pahpah e, bang ci leh ka nu bang leitung ah pilna nei lo, laitan thei lo. A hiang a na khat peuhpeuh ah mihing pen a siamsa a suak kuamah om lo. Tua bel kei ken zong ci den e, ka nu bangin hong ci den in mihing a siamsa a suak kuamah om lo. A hiang bang ci ding a sin nopna maw, theih nopna i neihna ka leh na khat peuhpeuh i hih theih loh zong a kisin thei om in tua dan a hanciam taka hih leng bel. Den a i cihte tua a gualzo mah leh bang ci ding a ama pilna tawh kituak a a sep ding zong hong om toto a um e maw. Tua tawh kituak dia nong dot. Ina tua na cih den le ka pawlkhat Pasian tawh zom ding na cih den, nidang a Sia Mung Tawng in pen bang ci hiam cih leh, kei nuntakna ka nuntakpih khat maw. I Pasian pen a lamto Pasian ina. Pasian na naih nak leh nang na nuntakna pen hong kilamto ding. Jesu na theih khit teh nungkiat hi teh cih bang zong om tuan kei a cih dan a maw. Tua khat pen ka lungsim sung om in. Hi mah hi, mihing khat pen nambat khatna i tangtun lohna a hang pen hong bawlpa thei lo, hong pia theipa i theih lohna hang. Nihna thei lo ta i ciang a hanciam nopna lungsim le ngimna kician nei lo. Hanciam nuam nawn lo i ci amah pen milian mi thupi ding suak ding hi napi in ah suak nawn lo in a mi mawkmawk suak maw. Tua ahih manin ah hanciamna le Pasian theihna le hanciamna pen nakpi takin thupi in thang a hang ei Sianu. Tua le tu laitakin ah i mi sungah zong nakpi tak i angtang a, nidang ciang zong nang nung hong zui ding khema tampi le i mite tampi in zong zui ding cih i deihna om ahi mah bangin tu laitakin ah Zomi khangnote gam sung gam pua a om khangno le Topan thupha hong pia maw, nidang sangin ah mite hong kipil semsem, kicim semsem, pilna lamah zong nidang sang kikhauh pai semsem in ah tua dan om teng khangnote om leiliai teng lakah khangno tampite kiangah tu laitakin amaute nuntakna a matut theih nadingun ahi zong, amaute maban a ding nang lam panin ah ngaihsutna ahi zong, amaute khantoh nading pia ding ci-in ah amaute in hong ngen hi leh bang teng na gen tam? Tua tawh kisai in ah bel kei nuntakna maw, ka let mahmah Lai Siangtho khat pen bang hiam cih leh Paunak a lian 9 a neu 10 maw. Hong i biak Pasian maw, a Topa Pasian bang ci ding hi a, Topa zahtakna in pilna kipatna hi a, Siangthopa theihna in thumuhna ahi hi ci-in ah a at mah bang a, kei bang na khempeuh ah Pasian pen zahtak masa ding maw. Pasian zahtak lo a leitung pilna ahi zong bang ahi zong i sin ciang a, tua hong bawlpa Pasian zong i langpanna khawng hong suak thei in, tua pen bang ci ding a, pilna hong pia Pasian mah maw i zahtak masak ding kisam in teh khangnote, a diak kei zong siamah ka hihna bang tawh maw, ka gen nopna tua pen Pasian mah a zahtak masa khangno i hih ding. Nambat khatna deihsak ing. In a nihna bel bang ci ding hi a, i sep khat peuhpeuh ciang a, gentehna in tutung bang kei hih UN ah Zomi numeite tanga kong pai theihna pen ka ngaihsut kik ciang maw. Nidang lai in ah dena nong dotsa mah bang a, bang ci ding hi a, kei le kei lungsim sungah Zomi numei khat hih PhD ka kah pen zo kei leng Zomi buppi a sum ding zah dong a maw, ka lungsim sung ngaihsun ngei in ah tutung kong pai tak ciang bang a pen bang ci ding a, Pasian in hih dan a thupha hong piak ka ngaihsut ciang, tua ka ngaihsutna lungsim pen Pasian in na thei gige in ah, a Zomite tang ding a, a ding ding mah a hong kaikhia hi cih dan a kei bang ka nuntakna bang ci ding hi a, tel cih tak a tel e, tua hi ciang khangnote kiangah zong na khat peuhpeuh i sepna ahi zongin ah, i ngimna khat peuh ah maw, a bang ci ding hi a, ei bek ngim bel hi lo in, Pasian deihna tawh kituak a i ngim nak leh kuaman hong theihpih khol loh hang, kuaman zong hong pahtak pukpuk pah loh hang maw. A tawpna tua Pasian in na thei gige in ah, a hun a cin ciang a hong lamsang ding in ah, thupha mah hong pia ding hi cih pen ka nuntakna zong tawh gen nuam in, tua dan in ah zong lungsim ngaihsutna maw, khat peuhpeuh i neih ding. Kei bek a ding hi lo maw, minam a ding ahi zongin, i khuaitui a ding ahi zongin, tua ciang i pawlpi a ding ahi zong maw, tua dan khat a ngaihsun hi lehang Pasian in bel tua i ngaihsutna pen thupha hong pia ding cih, tua pen a nihna ka gen nop hi in ah. A thumna pen Lai Siangtho sungah zong i nu i pa zahtak ding cih a om mah bangin ah, tulai hih lam kong zin semsem ciang bang mu kei hiam cih leh, hih lam a khangnote pen high school khawng a man uh ciang a, nu le pa pen ama hih lam kitrain dan ci pak ni maw. Nu le pa khawng zong a thusim lo zong tampi a om loh hang maw, khat le nih om kiaukiau cih khawng ka zak ciang ka lungsim sung ah bang om hiam cih leh, Lai Siangtho in zong i nu i pa zahtak ding cih hong hilh mah bang a, i nu le pa bel ei sang zong pil lo zaw mah thei, pilna maw. Bang ci a, laitan a ci ni maw. Laitan a zong pil lo zaw mah thei, pau le ham zong ah ei sang Mangpau ahi zong pau khat peuhpeuh zong siam lo zaw mah thei. Ahi hangin ah Pasian in amau i muhna le maw, amau i thupha piakna pen a tuam vilvel a om in ah, kei bang ka nu pen ka bat zawh het loh cimna pen a man nei ahi ve maw. Tua dan bang a, i nu i pa pen zahtak siam hi lehang Pasian in pen bel ei a ding a thupha nak mah hong hisak ding in ah, Mangkangte kiangah i om man a amau dan zong i tat pah ding zong kei bang hoihsa tuan keng in, ei ngeina le Lai Siangtho tawh kituak ahih nak le maw, tua dan a gamtat ding. A thumna nu le pa tawh kisai hi. A diakdiakin maw, pilna khawng, a sang khawng i neih a, hauhna khawng i neih tak ciang i pianna i nu le pate a khitui a luangsak i hih ding bang kei bang ka lau penpen le, bang ci ding a, ka dah khangnote phadiak bang ka dahpih penpen suak in tua zong a gen nuam ing in ah. A lina le a tawpna pen bel bang gen nuam ka hiam cih leh, mi, Kawlgam ahi zongin ah hih, gamdang ahi zong i om tak ciangin ah i kim i pam ah ei pau, ei lai kizang nawn lo maw. Kei zong bel Tedim lianpa khang hi lo in ah, Tamu ka pa nasepna Tamu a om, tua ciang a Zangkong a ki-om in ah, Zolai Zopau zong thei nuam kei leng zong a kithei lo thei maw, ci mai ni i omna. Ahi hangin ah ka pan pen ka neu lai ua sangkhak sim a bang gen hiam cih leh Zolai tentan amah mah in hong kahsak. Tua ciang, bangci dia a hilh ding mahmah zong mi hong cialsak mah hi. Tuate inn sungah zong sikan khat hong pia in a bang hiam cih leh ko unau ka kiho ciang uh a Kawlpau tawh kiho thei lo ding, Zopau bek tawh pau ding cih pen ko i bangci a ka inn sungah maw ka zat khat un. Tua hanga Zangkong ka tun cil banga bel Tedim pau sanga Laitui pau zong kici. Bang hiam cih leh inn sungah ka zak uh pen Laitui pau hi zaw pianin Tedim pau kiza ngei lo ahih ciang maw. In a tua ahih cianga hih lai-a omte hi ta leh tua ciang Kawlgam sunga omte hi ta leh khangnote ka deihsak bel i lai leh i pau mahmah maw. Hong pau leu cin. I pau kei leh a ko nangawn zong Mangpau a Manglai i theih hanga pau kei leng kithei lo e maw. Pau lo i cianga mi nong hopih leh zong dawng thei pakpak lo e kei bang maw. Ahi hang tun khangnote bang i pau khong hong pau nuam nawn kei mawk leu cin hong dahhuai ding cih tua khat ka lungsim sungah lauthawng pia ning e. Tua teng hong gen hi mai ning e. Kha lai, thupi peuhmah e. Tuni-in ah Zomite tungah Siamah nun bang teng gen hiam cih nambat khatna, i sepna i bawlnate ah hi ta leh na khempeuh ah hong bawl Pasian i mangngilh lo ding, ei hong piangsak Pasian tawh Topa zahtakna in pilna kipatna hi a cih mah bangin Topa tawh i pil le Topa tawh pil khawm ding, i hau le Topa tawh hau khawm ding, i siam le Topa tawh siam khawm ding cih nambat khatna mate. Nambat nihna pen i nambat nihna bang ei ta? Nambat nihna pen bel bang ci ding a, na khat peuhpeuh i sep cianga maw, ei bek a dinga hi lo ding a. Ei bek a ding hi lo dinga, minam a ding, tampipi huam thei ding, i pawlpi, i minam bup, i gam bup huam ding hi lehang Topa in tua teng mangngilh sak lo, ni khat ni ciangin ah tua ding dinmun ah hong lamto hi mate. Nambat thumna pen i nu le i pa, i pianna i nu le i pa pen ei sang zong pil lo zaw thei. Ahi hangin ah Pasian kammal in ci ahih manin ah tua Pasian kammal pen leitung mun khempeuh i om zong a kikhel ngei lo hi ciang nu le pa mah i zahtak tangtang ding mate. Nambat lina i minam le i ngeinate kemsiam a, i paute mahmah zong innkuan sung hi ta leh i om omna thupi sa hoih tak a i kepsiam ding cih nam li tawh eite tha hong pia ahih manin nakpi takin lungdam hang. In ah a zang kim thei dingin ah a mi kim Topa'n thupha hong pia ta hen. Tua le Siamah nu tutung nong pai pen hih numei UN conference mate, Women Conference ah nong paina hangin nangin na muhna ahi zongin Zomite le minam dangte kilamdang mahmah ahih manin ah i nuntak zia, i khuasak zia, i ngaihsut zia, tuate khempeuh nangin na muhna le aw i mite sungah hih ci zaw deuh leng, mi gam mi leite hih ci ta, min hih dan ngaihsun ta, ei mite zong hih ci ta leng hoih inteh cih ahi zong maw, nang lam panin ah gen nop ahi zongin, hopsawt nop ahi zongin ah nang i ngaihsutna, nang i lungsim dan nong gen thei dia, i kikum thei dia? Tua bel kei zong ka gen nop penpen le ka gen den maw, thu khat hi in ah. A diakin tutung UN numei khawmpi mate, gender equality cih a thulu nuai ah kong pai tak ciang bang a, ei mi numei le pasal liangko kikim a na sem ci in ah. Pawlkhat ten bel numei pen inn sungah tate kep ding hi mate, a pua pusuak a na sep loh ding hi cih zong a sang om mah. Tua zong bel ken hi kei a ci nuam hi tuan keng maw. A yang bang bang a gen nuam kiam cih leh, pasal in pen ei mite bang phadiak maw, sum va zong in ah, numei pen in ah inn na sem ahih kei leh tate cing, tua pen bel hoih mah zong ahi ding mah hi. A yang tua lai mun san ah ka gen nop pen ah numei in pen amah pen pasal sangah a niam zaw a kingaihsut ngiat loh ding pen maw dei. Bang hiam cih leh kei pen inn na sem lel ding hi nge, bangmah thupi kei nge cih dan a a kingaihsut ding hi peuhmah lo in ah, numei pen a taktak a ci leng Lai Siangtho Paunak a lian 15:1 sungah maw, numei pil in ah innsung nuntakna khangsak a, numei hai in ah innsung nuntakna susia hi na ci ahih ciang a pen pasalte ci peuhmah lo ahih ciang maw, numei cing mawk ahih ciang a, i nuntakna, innsung nuntakna a khangsak ding ei numei hih ciang kei pen a thupi penpen hing ci a a masa limlim a maw, amau lungsim sungah a diakin ei mi numeite lungsim sungah i ngaihsut masak pen ding maw, tua khat deih ing in ah. Tua pen hi sa peuhmah ing cia nu, bang hang hiam cih leh ei le ei thupi i kisak loh teh, ei le ei i kineu bawl teh, i sepna khempeuh zong a neu a kimu e. In ah Mangte hi zong Kawlte in paunak khawng na nei in ah, hih khut mate, luai a vei hih khut in leitung uk hi a ci ahi zongin, mihing khat i nuntakna ahi zongin, khangno khat i nuntakna ahi zong a awngmian, a gualzo khat i nuntakna i et ciangin ama i background, ama i nung en le hang, ama tawh a pangkhawm ding a nu na om. In ah American tamarate a kipan hi zong, ei i nuntakna teng sungah hi zong, i siate nuntakna zong ka nu, ka nu a ci vive mate. In ah tua hi ciang a nute in pen amau khut sungah tua omna le a vai thupi mahmah puak lam hong tel le maw. Hih a uk naupang pen, hih a kep naupang pen, ni khat ni ciang tamara a suak thei, kumpi a suak thei mah bangah lamkim a migilo zong a suak theihna pen amau khutsua Pasian in ah muang a a piak ahih manin ah amau i nasepna le a naukepna pen nakpi takin hong thupisak lai hi. Tua hi leh i minamte hi zongin ah i khangnote pen hong khangto mahmah ding cih leh kei zong ka ummawh le thupi ka sak mahmah khat hi. Tua zawh ciang maw, tua pen bel amau dinmun maw, a dinmun uh a kilapsang toh ding a khatna maw. Tua ciangin ah a dinmun uh a kilapsang zawh ciang zong maw, ei mi numeite bang phadiak maw. Kei pen inn sunga om lel ding hi ci-in ah, a diakin hi US gam a omte bang maw, hi dan a ka et kawikawi ciang amau pen a pasalte muang lua in ah a nasep uh bangci ding hi a, panpih kisa lo lel in, amau tumtaka om lel in. Tua dan a bel ken deih lohna hi thei leh numeite in amau theih ding a maw, a kilawm teng pilna hi zong, siamna hi zong na na sin lel ding e. Bang hiam cih leh, hih vai khat peuhpeuh ah a lawmpa a man loh ciangah amah a langah a pang thei ding maw. A panpih ngiat ding kisam ahih ciangah a tawpna a thuneu pen a ka ngaihsut ahi mawtaw hawl bang maw. Sin lel ding e. Siam ngak keng ci-in, kei bel thei, kei phadiak keng cih dan khawng a kingaihsun lo ding. Min hih thei ahih leh ken zong bang diam a te hih zo lo a om ding kiam cih dan khat a maw. Min hih thei ahih leh ken hih zo ding. A siamsa suak kuamah om lo maw. Cih dan a lungsim ngiat a hong ngaihsun ding in ah, i nute, i inn nupi teng mah in maw. Amau mahmah hong kithasan ding in ah maw. Hong semkhia ding. Tua ciang pau le ham cih zong bel, bangci ding a, Mangkangte zong lai a thei lo om thei a um lele. Pen cih leh Kawlte zong Kawl pau a theih hang a, Kawl lai a thei lo tampi tak om lele maw. Tua zong a zakna uh pan a pau pen a kikhang hi lel in. Tua zong bangci ding a, sin lel le uh zong. Amau ngiat in pen bang hiam cih leh hi tang a kei muh dan a pen theih ding a seh lo hi me. Theih ding a ngaihsun himhim lo in tua mahmah zong maw, khangno naupang mahmah lai na piu na bang a, hih pen sin leng ka theih nam ding e ci lo in ah, kei theih zawh ding kei cih khat a ngaihsun zong sin vet lo himhim ahi cia maw. Tua pen thei thei lo e. In ah dena na cih dan tak a kei zong min sin thei te, kei zong sin thei ing, kei zong hih thei ing cih lungtang le lungsim puak mate, tua a mindset pen bel hong khel thei le bel i nupite khawng le i khangnote bel nasia mahmah hi. Tua a deih tua mah maw, thupi a san. Tua ciangin ah, bangci ding a, hih numeite tawh kisai in ah zong maw, khat veivei ciang, innkuan sungah zong bel maw, numei pen thupi lua kisa maw, ci mai ni in ah, pasalte lam tawh nang lam kei lam cih khawng kikhen thei e maw. Ahi hangin ah tua tak ciangin ah numeite in pen i etteh ding, Lai Siangtho sungah numeite nuntakna tampi tak om in ah, Ruth nuntakna zong etteh leng maw. A teeknu a it dan maw. Bangmah ama lam pan lametna nei vet lo maw. Ahi hang a teeknu tungah itna piakhia zo ngiat in ah, itna piakhia in tua a itna a piakkhiatna pen Pasian in ciaptehsak ngiat ahih ciangah Ruth nuntakna pen nakpi taka lamto ahi ve. Tua ahih ciangah kei bang bel ei mi numei maw, inn nupite zong pen bel Ruth nuntakna dan a mate, nang lam kei lam cih sangin ah maw, Ruth dan in ah, Pasian zia tawh mate, i teekte zong in ah, i sanggamte zong mate, it lel ding. Tua hi leh zong tua pen bangci a nopna khat maw. Innkuan sungah ei hanga, dena kammal, Pasian kammal sungah om mah banga mate, ei hanga nuntakna a thak a a kilamto maw. En nun, innkuan sung nuntakna a khangsak to suak ding in ah, Ruth nuntakna bang mate, numeite in etteh huai. Inn nupite phadiak ci mai ni maw, teek neite zongin, mo neite zong maw, tua bang, tua dan khat in ah nungta siam hi leng. Khat cih zong maw, tua kong kahna tungtawn in ah ka lungsim sungah om ei. Hi tak mai, sianu, bang hiam cih leh pawlkhatte na hi US gam leitang khawng tung ciangah, bang dan a ngaihsun hiam cih leh kei thu thu, na khempeuh kei thu thu cih lungsim khat pen kinei mawkmawk e, ei mite lakah ahi zong a hi na. Bangbang hi leh Pasian kammal pen leitung khempeuh a sia zong a tul ngei lo ding ci mawk ahih ciang tua Pasian kammal mah tawh nungta zaw leng bel i nuntakna le i minam hi ta leh i innkuan sung hi ta bel a khangto zaw ding hi cih bel kei zong tha ngai hi, hi peuhmah hi, sianu. In ah, numeite lam pan bel tam gen khin pian, pasalte lam tawh tawm hong gen zom to nuam lai pian ing in. Dena inn papi ci mai ni maw, ei mi pasalte bel sum zong kitam zaw in ah, a zite uh bel ahih leh amau inn sungah inn nasem ding le ta kem ding khawng bek a ngaihsun leuleu in ah, tua zong pen bel hi mah napi in, ahi hang amau ngaihsutna zong tawm hong puah pha le maw. Ka ut om ahi ve. Bang hiam cih leh amau bel sum zong a gim zezen mah, man mah in ah, amau muhna bel nong kong vaksa, tate zong ahih leh kei vaksa cih dan a, a gen uh zong pen bel hi kei hi a ci nuam kai ve. Bang hiam cih leh sum zong amah sum zon theih nadinga, inn pana hoih taka pusuah theih nading a zi in pen a lang pana maw, na tampi tak na seppih ahih cianga, tua pen a zi pen bel amah mate na a sep khoppih hi cia a ngaihsut ding maw. Tua zong pen pasalte lam pan kisamsa ing. In kei kong vaksa hi khawng ci lo din, kei thalawhsa hi, sum le pai ahi zong maw, kei deih banga ka zek ding hi cih dan khawng in ngaihsun kei hen la. A tawpna a takkep man ci phial nin, ahi kei la zong a inn a an huan man bang man. Tua tawh kituakin ka gen nop lai bang a bang om hiam cih leh, ti, US tun tak ciang numeite a sep om lopi puan sawm sep om maw. Tui zong a lum le a vot om. A kuang zong a sawp set om. Amau tua cina numeite sep bang mom kei ci mawk mawk e. Tua bel hi khin gai lo e. A tate uh na kepsak in, na cinsak in, tua pen bel amau na seppi hong suak in. Tua pen pasalten pen, oh, hi ka zi in mate, hi tak na hong sepsak hi ei cih khat a maw. Ngaihsun a, a tawpna ci mai ni sum le pai vai a zong. Pawlkhatte bang, kei bang nung ka zinna khat maw, ci mai ni Missouri, Columbia ka zin a le, ka Chin innkuan khat nuntakna maw. Tua pen va thei kha citciat in. Bang hiam cih leh, ta a nei uh cianga, a pasal bek nasep kuan zo, a zi kuan zo nawn lo. Tua cianga, a inn lam pana a zi zong bangbang ei zong, amah US om ahih cianga, a nu a pa sanggamte tawm bek hawm nuam maw, sum le pai ci pak ni. Tua ciang a lawmpan bang ci hiam cih leh, hih pen kei thalawhsa hi. Nang na hop nop leh, nangmah in na sem in ci mawk e. Tua cih tak ciang a zi zong thangpai in a, a ta pen mi kiang va puak ziau. Va puak cih ciang a vengte khawng va kemsak e. Kemsak ziau in a, amah zong na sem. Na sep tak uh ciang bang ci hiam cih leh, a tapa uh pen bel amau tawh om khawm lo ahih cianga, gilo lua hi mai, uk zaw a om vet lo. Bang ci ding hiam. Yaing gawp in a bang ci ding a, kibawl thei nawn lo ci pak ni maw. Naupang pen amah a neu lai hun khat a om hi na. Tua dan khawng ka muh cianga bang bel, ei mi pasalten a lungsim uh tawm khat hong khiam ding in a, ka zi in bangmah a sep zawh lo hang ka ta pen mate, hong cingsak, hong kepsak ahih ciang, tua tawh kituak in maw, ama sanggam a nu le pate zong mate, theih bawl. A ziten bel a tawntungin ngen ngam kei luante amau thalawhsa hi lo mawk ahih ciang maw. A yang ni tupi nute ni maw, bang ni maw, pate ni maw, cih khawng ciang a sungte a ding maw. Tawm bek thei thei hen la, pe pia hi le mate. Tua hi le a zi hong lungdam le a inn sung zong nuam ding e maw. Tua dan a va kici se lo in mate, mite nuntakna en etteh lel in maw. En i tuak loh nang maw, ci pak ni na. Tate khawng a pattau pen thuneu hi lo ahih lam, na pasalten mate nakpi taka hong telpih leh, tua zong ka ut khat hi. Lai Siangtho in ci mai ve, tate pen koi pan hiam cih leh Pasian kiang pan hong pai, a manpha penpen letsong hi ci. Hih letsong khat hong kipia, a manpha mahmah letsong pen hoih taka i kep theih kei leh ei tungah tavuan om ahi mah banga. Tun nute in a tate hong kem, tate hong vak in, pasalte in hong theihsiam cianga, nute in zong a ta makaihna nuam hong sa, a innkuan sung nasepna nuam sa, a lungsim hong kihong, innkuan sung hong nuam, tate hong pil mate. Ina, laibu khat sung ka simna bang gen hiam cih leh, pa kician khat in pen ci. Pa kician maw, tate a dia pa kician mahmah in pen a nu uh pen itsak mahmah hi ci. A zi a itna pen a zi bek a it hi lo, a tate a ding pa gina ahih lam a kilatna hi ci. Tua hi ciang i nute khawng pen i pan it mahmah leh, ei a tate pen i lungmuang. I theih loh kal ah ei matih sei, i theih loh lungsim sungah maw, saikua lam panin ah tua ci ahih manin ah tua na gente pen thupi mahmah. Ina, hih dan a i innkuan sung nuntakna hong khangto leh i pawlpi hong khangto ding a, i pawlpi hong khangto leh i minam hong khangto ding a, i minam hong khangto leh i Pasian minthang ding cih pen kei zong ka upna leh ka vei mahmah khat hi, lungdam.